Goodemorjes. Ekj well junt jreessen en Jesus Christus sienen Nomen, ons Herr un Heilaunt, derch däm wäm wie dän Sieg haben un uk wua onse ieeschte Leew hanjehieet. Daut es een interessauntet Thema vondoag, veloot diene ieeschte Leew nich. Wan ekj jleew, jieda eena von ons, wan wie ons dan selfst unjasieekjen, wie kjennen sajen, daut wie veleicht to de Tiet, wua wie ons daut ieeschte bekjieet hauden, wua wie soo besajcht sent, veleicht aufjeroden von de ieeschte Leew un Freid, waut wie hauden. Gaunz kort bejäajnen wie eene Fru, waut dee säd, see haud sikj bekjieet. Oh, nu fält bloos noch, daut de Elren uk deeden. Nu fält noch, ekj wia soo oppjebrocht, nu fält noch wäm daut to sajen. Un wan onse ieeschte Leew en ons stoakj es, dan hab wie dän Velangen, daut aundre daut uk weeten, waut wie nu jelieet sent, waut fa eene Woarheit wie hia jekomen sent. Un wan wie kjikjen dan en Openboarunk Kapitel 2, ekj well doa waut Varschen läsen, wie seenen doa, daut doa wia eene Kjoakj, waut doa väl Dinja goot deed. Un doch, doa wia een Dinkj, waut Jesus säd, waut hee jäajen an haud, wia, daut see de ieeschte Leew veloaren hauden, ooda veloten hauden. Wie woaren bie Openboarunk Kapitel 2, Varsch 1 aunfangen. Wan jie de Bibel en Haunt haben, well ekj metläsen. Sajcht: No däm Enjel von de Jemeent en Efesus schriew: Dit sajcht dee, dee de säwen Stierns en siene rajchte Haunt helt un medden mank de säwen goldne Laumpenhoola jeit. Wan jie een Kapitel trigj dreien, dan kjenn jie seenen, von waut hee hia räden deit. Daut ieeschte Kapitel rät hee von, daut Jesus es dee, wäa medden mank de Laumpenhoola stonen deit un hee haft de Stierns en siene Henj. Wan hia sajcht Enjel to de Jemeent en Efesus, hia meent hee veleicht de Pastor, de Prädja ooda de Väastona, waut hia sorjen deit äwa dise Jemeent. Daut es daut Wuat, waut daut de Enjel hia meent. Daut meent nich, daut dee werkjlich een Enjel wia. Daut meent, dit Enjel meent hee dan de Pastor ooda soo, waut äwa dise Jemeent sorjen deit. De tweede Varsch sajcht hee: Ekj weet om diene Woakjen, diene Oabeit un diene Jeduld, un daut du de veleidne Menschen nich vedroagen kaust. Du hast dee utjeprooft, dee doa väajäwen Apostel to sennen, dee daut oba nich sent, un hast utjefungen, daut daut Läaja sent. Du hast jeduldich utjehoolen un best nich meed jeworden, om mienen Nomen sienthaulwen to oabeiden. Oba ekj hab dit jäajen die, daut du diene ieeschte Leew aufjekomen best. Denkj doaraun, wuavon du jefollen best, kjia om un doo wada, waut du aum Aunfank deedst. Wan du nich omkjieren woascht, woa ekj komen un dien Laumpenhoola von siene Städ wajchnämen. Oba dit hast du, daut du de Nikolaiten äare Woakjen nich lieden kaust, dee ekj uk nich lieden kaun. Wäa Uaren haft, dän lot hieren, waut de Jeist de Jemeenten sajcht. Dän Jewenna woa ekj dän Läwensboom toom Äten jäwen, ooda von dän Läwensboom toom Äten jäwen, dee medden en Gott sien Paradies steit. Lot ons noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht von disen Morjen. Wie wellen froagen, Herr, daut du wurscht derch dien Heiljen Jeist ons hia derch dise Varschen leiden, onse Uagen opdoonen un ons Hoat opdoonen to waut du ons hia sajen west. Un wie froagen uk, Herr, daut du wurscht derch dit ons halpen, daut to seenen kjrieen, waut onse ieeschte Leew wia un wan wie doa sent von aufjekomen, daut wie dan wudden ons Fliet doonen un trigjkomen no die, toom wada doonen, waut wie aum Aunfank deeden. Wurscht du ons hia derch leiden, derch dien Jeist. En Jesus sienen Nomen. Amen. Jieda eent von dise säwen Breew, waut hee hia no dise Jemeenten schriewen deed, hia en Aposteljeschicht, ekj meen, hia en Openboarunk, haft säwen Kjoakjen, wua hee to schriewen deed. Un bie jiedem eent von dee fangt hee aun met, wäa hee es. Wan jie kjikjen dan, woo Johanes am daut väabrinjt en daut ieeschte Kapitel, daut hee es dee, waut de Uagen aus Fia haft, Hoa aus Woll, un dan haft hee mearere Dinja, waut hee doa oppbrinjen deed. Un jieda eent von dise säwen Breew brukt hee eent von dee doabie toom sajen, wäa hee es. Hee sajcht hia en de ieeschte Varsch, dee waut de Laumpenhoola, dee waut de Stierns, de säwen Stierns en siene rajchte Haunt helt. Un Johanes haft daut en daut väaje Kapitel jesajcht, daut waut hee doa to seenen kjrieech. Un jieda eent von dise Breew, wan hee sprakjt es met dee, krakjt aus de Breef, waut hee hia no de Efeesa schriewen deed, moakt hee Schluss met dän Breef, hee sajcht: Dee, wäa de Uaren haft toom hieren, dee saul horchen. Soo, ekj weet nich jeneiw, wäm hee hia aula met meent, wan hee sajcht, dee waut Uaren haft. Jieda eent von ons kaun sikj hia en dise Grupp nentalen. Dit es to de efeesische Kjoakj jeschräwen, mearere dusent Joa trigj. Un doch, dit es fa mie un die vondoag krakjt soo goot jemeent, wan ekj un du Uaren haben toom horchen. Hee sajcht, dan sell wie horchen, waut de Jeist to de Jemeenten sajen deit. Un hee sajcht hia soo uk opp daut Enj von daut, hee sajcht nich, bloos dee, wäa Uaren haft, saul horchen. Hee sajcht, wäajen de Jeist, waut de Jeist to de Jemeenten sajen deit. Hee sajcht hia nu nich bloos to dise efeesische Kjoakj, hee sajcht nich bloos, dee waut en june Medd Uaren haben, sellen horchen. Hee sajcht, de Jeist to de Jemeenten sajen deit. Soo, hee sajcht dit to ons krakjt soo goot vondoag. Soo, dise Kjoakj bie de efeesische Kjoakj, dee haud äa noch goode Leidaschoft, waut see hauden jehaut. Ieeschtlich de Apostel Paulus, waut daut kjeem oppstalen un halpt de Kjoakj oppstalen hia en Efesus. Un dan schekjt hee Timotäus doahan, daut hee wudd doa fa an sorjen. Un dan lota de Apostel Johanes selfst noch. Soo, dee hauden waut noch goode Leidasch jehaut. Hia sent wesse Dinja, waut doa mau een bät oppjepaust. Doa sent wesse, veleicht wesse Jemeenten, waut doa, wua wie sajen, wan jie soo hieren sajen, oh, wan jie daut nu komen, waut de Prädja aum Sindachsmorjes sajen deit, dan, wan daut nu kjemt, dan es goot. Daut du nich aules vestonen kaust, oba wan du daut nu komen deist, waut du hieren kaust ooda vestonen kaust, dan es du goot. De Schreft sajcht noch nich to ons, daut wan wie een aundren Mensch woaren horchen, daut daut ons waut Goodet brinjt, Goodet doonen. Daut es, wan wie dän Jeist woaren horchen, waut mau rajcht en ons es. En some Kjoakjen doonen see veleicht dolla dän Pastor, de Prädjasch, doonen dee meist hecha hoolen aus waut see Gott selfst doonen. Wan dee waut jesajcht haben, daut doo wie dan, daut sent dee, waut de Schreft sajen deit, wie woaren daut sennen nu to komen. Daut es een Punkt, wua veleicht wesse Trubbel met haben, un et es wichtich, daut wie doaraun denkjen, daut wie nich soo doonen. Wan wie sellen horchen, waut de Jeist ons sajen deit, nich waut, I mean, doa sent Prädjasch aunjestalt, om Gott sien Wuat väabrinjen, daut es uk rajcht un daut es goot. Un wan dee met Woarheit räden doonen, wan dee Gott sien Wuat doonen, daut es uk fein fa ons, daut es om ons opptrakjen un uk Moot brinjen, toom wieda schaufen. Oba wie motten oppaussen, daut wie nich ons fausthoolen doonen aun irjent eene Persoon ooda een Prädja, daut wie ons emma ons Ziel opp Jesus hoolen doonen. En Efeesa 4, Varsch 10 derch 12 sajcht hee, daut ieescht sajcht hee, dee waut de säwen Stieren en siene Haunt hoolen deed. Daut meent soo väl, daut Jesus deed selfst de Leidasch trajchtstalen, wua hee well han un waut fa eene Kjoakj, wua dee sellen leiden. Daut es hee, wäa daut aunstalen deed. En Efeesa 4, Varsch 10 derch 12 sajcht hee, hee, dee doa rauf kjeem, es uk dee, dee wada nopp foaren deed, wiet äwa aule Himmel. Wiels hee saul met siene Macht un Harlichkjeit de gaunze Welt fellen. Siene Gowen wieren dise. Soo, daut sent de Jeschenkja, de Gowen, waut hee jäwen deed, daut wieren dit. Sajcht daut eenje, daut hee eenje aus Aposteln, eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelisten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Daut sajcht, aus jesajcht von Jesus, waut hee deed fa de Jemeent, hee stald daut aun. Dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken, wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Aul dise Dinja, waut wie doonen, aus no Kjoakj foaren, eene Aundacht horchen, ooda de Schreft läsen, aul dise Dinja, dee sent jemoakt doaropp, daut wie Moot kjrieen, met ons Christendeenst de Jemeent opptobuen. Un wan wie doavon auffaulen doonen, dan jeft daut eenjemol groote Trubbel un wie weeten nich, nä, wuarom. Paulus, hee sajcht hia to dise Kjoakj en Efesus, sajcht hee, ieescht, hee deed hee goot heeten. Hee sajcht, sent waut Dinja, waut see sea goot haben jedonen. De tweede Varsch, Openboarunk wada, Kapitel 2, Varsch 2. 2, 3 un Varsch 6, sajcht Jesus dit: Ekj weet om diene Woakjen, diene Oabeit un diene Jeduld, un daut du de veleidne Menschen nich vedroagen kaust. Du hast dee utjeprooft, dee doa väajäwen Apostel to sennen, dee daut oba nich sent, un hast utjefungen, daut daut Läaja sent. Du hast jeduldich utjehoolen un best nich meed jeworden, om mienen Nomen sienthaulwen to oabeiden. Oba dit hast du, Daut es nu de 6. Varsch, dan sajcht hee: Dit hast du, daut de Nikolaiten äare Woakjen nich lieden kaust, dee ekj uk nich lieden kaun. Soo, hee fangt aun bie dise Kjoakj, dise Jemeent, hee sajcht: Hia sent waut goode Dinja, waut ekj kaun sajen, waut jie doonen. Woo jnädich es dee nich, daut hee nu noch werkjlich an noch lowen deit fa goode Dinja doonen, wan wie daut goot selfst weeten, daut wie ut ons selfst kjenn wie nuscht nich mea Goodet doonen. Soo aum Aunfank sajcht hee, dit es eene Kjoakj, waut doa noch väl, noch gooden Deenst haft jedonen, eena fa dän aundren. Sent drock jewast met Woakjen fa Gott. Wie kjennen ons veleicht een bät nenloten, daut see wudden han äare Wäakj han utjeplont haud, toom sajen, wie woaren, aum Mondach woa wie foaren, dee waut nich soo goot han, woa wie dee veleicht waut brinjen toom Äten, wan dee sent nich soo goot auf. Veleicht doo wie aum Dinjsdach foaren Kranke besieekjen, Meddwäakj veleicht fa Jebäd stonen. Veleicht doo wie Donnadach foaren een gooda Frint besieekjen, toom an Moot moaken. Veleicht doo wie aum Friedach foaren irjentwäm uthalpen, wan hee derch irjentwaut komen wudd, met Help met fälen deit ooda soo wieda. Een bät es daut, dise Kjoakj, wan wie faststalen, daut hee an hia väl lowen deit, see wieren nich, sent nich meed jeworden, om sienen Nomen, sienen haulwen Dinja to doonen. Doa sent veleicht väl, väle goode Dinja jewast. Daut wia soone Kjoakj, waut doa väl äwrich haud fa dän Näakjsten. Dee deeden een Deel goode Dinja. Daut Wuat Oabeit, waut hee hia meent, waut hee hia haft jeschräwen, daut Wuat, daut bediet soo väl, daut hee sajcht, see schaufen, bat see ieescht meed un utjepust sent, bat see ieescht frech sent. See schaufen. Et es nich bloos, daut see veleicht bie ons een kjlien bät irjentwua biefoten ooda soo, oba daut sajcht, daut Wuat Oabeit, wan jie daut een bät studieren, dan wua daut häakjemt, daut Wuat, waut doa jebrukt es fa, daut meent soo väl, dee han soo jeschauft, bat see ieescht gaunz meed un utjepust sent. Daut es nich mea, daut es, ieescht musten Tiet nämen toom freiwen woaren. Un dise, dee wieren uk wellich, dän Pries to tolen, toom Gott deenen dän Wajch. See wieren staunthauft met Toopkomen un uk dit Wuat, waut hee brukt, jeduldich sennen, ooda Jeduld, waut hee brukt, un daut es soo väl, daut see han veleicht väle, väle Dinja bejäajent von de Menschen, waut rom an veleicht han proowt to vestieren un soo, oba jeduldich han see daut utjehoolen, mau rajcht, wan daut sent schwoare Tieden jewast. Mau rajcht, wan et ieescht schwoa wort, see bleewen biem Schaufen. Dise Kjoakj, daut wia von soone oppjemoakt, waut veleicht verhäa nich mea wieren Juden jewast, wieren bloos, wie kjennen sajen, wieren Weltmenschen, un wieren toom Gloowen jekomen. Un dit es von waut de Kjoakj oppjemoakt wia. Un wan emma doa wäa nenkomen deed, om an sien Wuat väatobrinjen, aus daut von Gott sien Wuat wia, ooda bloos irjent sest waut, daut dee emma apoat to Sied saten un ieescht daut studieren, es dit rajcht, waut see sajen, stemt dit? Es dit rajcht? Daut dee emma goot väa sien utfinjen, aus dit werkjlich Apostel wieren, ooda aus dit faulsche Profeeten wieren, ooda faulsche Liera. Johanes 2, Varsch 7 derch 11, doa sajcht et dit. Doa sent väle Veleidna enne Welt nenjegonen, dee nich bekjanen, daut Jesus Christus aus Mensch met Fleesch un Bloot jekomen es. Soo wiest sikj daut, ooda soo wiest sikj de Veleidna un Jäajenchrist. Pausst opp, daut jie daut nich velieren, wuafäa wie jeoabeit haben. Jie sellen jun vollen Loon kjrieen. Wäa Christus siene Lia rutjeit un nich doabennen blift, dee haft Gott nich. Dee Persoon, dee haft Gott nich. Wäa en Christus siene Lia blift, dee haft beid, dän Voda uk dän Sän. Un wäa no junt kjemt, dee dise Lia nich brinjt, dän nämt nich em Hus nenn un bejreesst dee uk nich. Soo waut Johanes hia schriewen deit, wan doa irjent sest waut nenkomen deit, aus daut Jesus Christus, Gott sien Sän, es jekomen em Fleesch, es hia jebuaren, es aum Kjriez jenäajelt, haft sien Bloot vegoten fa ons un es wada, es jestorwen un wada oppjenomen em Himmel. Wan doa wäa kjemt, dee met eene Lia, waut sikj veleicht een bät no hieren deit, oba daut es doch noch wada waut aundret. Hee sajcht, daut studieren, daut noseenen, wäajen doa sent Veleidna en dise Welt nenjegonen. Un dee proowen daut soo to moaken, daut et veleicht nich bloos aun Jesus henjt, daut veleicht es doa noch een bät sest waut, waut doabie mott jedonen. Hee sajcht, soone Menschen nich mol em Hus nenkjrieen un nich mol dee bejreessen, wan dee met eene faulsche Lia oppkomen dan. Wäm latst du en diene Grupp nenn? Veleicht diene Frindengrupp ooda Famielje ooda soo wieda, wua du schaufen deist. Wäm latst du en diene Grupp nenn, soo to sajen? Veleicht best du goode Frind met soone, waut nich mea aun Jesus jleewen doonen, nich? Un ekj well uk nich sajen, sellen nich Frind sennen met soone, daut es nich, waut ekj meen. Oba daut, wan wie soone nennämen, dan daut see kjennen aunfangen, ons von äa Gloowen to vetalen, soo daut wie von ons Gloowen opp eemol woaren auffaulen. Daut es sea wichtich fa mie un die to sajen, wäm lot wie en onse Grupp nenn? Daut es eene Grupp hia dicht bie ons, waut vondoag dän Dach rom jeit un sea faulsch lieren. Un ekj wudd junt jleichen aus Elren opptomuntren, doa oppaussen, wua june Kjinja hanfoaren doonen, wäajen doa sent faulsche Liera vondoag Morjen en onse Medd, nich en onse Medd, en onse Jäajent. Dee lieren Dinja soo aus, du kaust nich wadajebuaren sennen, buta du hast die loten deepen met Wota. Un hia sent mearere Dinja, waut doa oajch von es. Wan hia dan, wan dit foljen, dan daut wie daut aunfangen auftosajen, daut Jesus Christus auleen brinjt ons de Seelichkjeit. Nu mott doa noch Wota äwajegoten woaren, ooda unjajedukt woaren, ooda soo. Bloos daut daut kaun opp iernst sennen. Dit es faulsch, dit sent faulsche Lieren un faulsche Lierasch. Un mie lat et schwierich fa dee, wan dee woaren ver Gott stonen een Dach toom Veauntwuatunk jäwen, waut see jedonen haben. Ekj well nich sajen, daut dee met Fliet proowen Menschen to vestieren ooda dän orrajchten Wajch to wiesen. Oba doa sent soone, waut doa romkomen, daut doonen, daut es nich biblisch. Stemt nich met de Schreft met. Un wie woaren sellen oppaussen no ons selfst un uk no onse Famielje, no waut wie horchen doonen un wäm wie en onse Grupp nenloten, toom dise Dinja ons sajen. De Apostel Paulus, ekj well nu nich äwa de Varschen gonen, en Aposteljeschicht 20 sent mearere Varschen doa, wua de Apostel Paulus dise efeesische Grupp woarnen deed jäajen soone Dinja aus daut, jäajen faulsche Liera. Un daut doa soone sent, waut doa woaren nenkomen, proowen äare Grupp von bennen berajcht to vestieren. Hee woarnt dee, daut dee nich sellen. Daut es en Aposteljeschicht 20, wan jie daut wellen äwaläsen. Rät hee krakjt von dise selwje Grupp, waut wie hia en Openboarunk finjen doonen. Un wan wie kjikjen doonen en 1. Johanes 4, Varsch 1 derch 6, ekj well de Varschen nu uk nich äwagonen, oba ekj kaun dee uk nu sajen, wan jie dee dolschriewen wellen. Hia sajcht Johanes, sajcht, jie sellen de Jeista proowen, aus dee werkjlich von Gott sent ooda nich. Nich bloos aunnämen, wan wäa waut kjemt, un hieet sikj, vetalt irjentwaut, hieet sikj veleicht scheen un sajen, oh, daut woat noch mol rajcht jlikj, un daut hieet sikj väl leichta, ooda waut emma daut dan mucht sennen. Wie haben väle Woarnungen en de Schreft, daut sajcht, wie sellen oppaussen, no waut wie horchen ooda no wäm wie horchen doonen, toom secha moaken, daut daut stemmt met Gott, met sienen Sän un met sien Wuat. Un de Fient, dee prooft sea, sikj em Rikj en de Kjoakjen nentoschlikjen, toom proowen Menschen to vestieren. De Schreft sajcht, hee am lat es een Enjel von Licht, em Rikj. Daut lat foaken von buten sea schmock. Daut hieet sikj veleicht uk fein. Oba wan daut nich stemmt met Gott sien Wuat, dan es daut orrajcht, dan es daut eene faulsche Lia. Un en Galata, de Apostel Paulus, dee sajcht, wan doa wäa no junt kjemt un sest irjent een aundret Evangelium brinjt, daut aus daut, waut doa jeprädicht es, meent Jesus Christus, sajcht, lot dee veflucht sennen. Dit meent soo väl, hee sajcht, daut see woaren veflucht sennen un en de Hal vedaumt sennen. Wan irjentwäa eene aundre Lia brinjt aus Jesus Christus. Daut es sea wichtich fa mie un die, daut wie doa oppaussen doonen. Daut es eene sea groote Sach, wuarom wie vondoag seenen, daut Menschen veleicht von de ieeschte Leew, de ieeschte Freid, veleicht es daut verutscht, daut see nu veleicht goanich mea väl waut doamet äwen doonen, wäajen somewhere es doa wäa mank jekomen, haft irjentwaut jelieet, waut nich jestemt haft met Gott sien Wuat. Wan wie kjikjen dan een Stekj wieda en Openboarunk 2, de vieede Varsch, haft Jesus jesajcht, de Dinja, waut doa goot wieren fa an, de Dinja, waut doa goot wieren, oba eenjemol kjenn wie soo väl goode Dinja doonen, waut doa werkjlich aules goode Dinja sent. Un doamet moak wie ons daut soo drock, wie vejäten Jemeenschoft to haben perseenlich met Gott selfst. Un nu sent daut bloos Dinja, waut wie doonen, wan daut uk goode Dinja sent. Oba haben dee kjeene Wicht hinja, wudd ekj soo sajen. Eenjemol komen wie dan bie doa, daut wie sajen, soo hab wie daut noch emma jehaut. Un soo woa wie daut uk doonen. Un weeten nich mol, wuarom wie daut rajcht doonen. Daut sent veleicht goode Dinja. Daut es nich jemeent, daut de Dinja dan fuaz orrajcht sent ooda schlajcht. Oba wan wie nich mol weeten, wuarom wie daut doonen, wie haben bloos emma jedonen un soo hoolen wie daut dan. Un wie weeten nich, wuarom daut mau rajcht es. Dan sie wie uk en Jefoa, waut es dit, waut ons sajen. Daut es en Varsch 4 sajcht, Openboarunk 2, Varsch 4: "Oba ekj hab dit jäajen die, daut du von diene ieeschte Leew aufjekomen best." Daut es eene Uasoak, wuarom de Schreft sajcht, daut wie sent derch Jnod jerat. Daut es een Jeschenkj von Gott, daut es ut dän siene Leew, wuarom wie jerat sent. Un du kaust nuscht doonen doatoo. Wan wie sent dan en daut Jefoa, wua wie sajen: "Kjikj mol, waut ekj aules jedonen hab." Daut wie kjennen en Matäus Kapitel 7 läsen. Sajen: "Hab wie nich, Herr, Herr, hab wie nich jesajcht, ooda hab wie nich jedonen, ooda hab wie nich dit jedonen fa die un daut jedonen fa die, hab wie nich jeprofezeit ooda Kranke besocht ooda waut emma?" Un hee sajcht: "Wajch von mie, ekj hab junt niemols jekjant." Goode Dinja doonen brinjen die nich no Gott. Oba wan du bekjieet best, dan hast du eene Oabeit to doonen mank Gott siene Jemeent. Oba dee woaren die niemols doa han brinjen. Daut Jefoa, waut wie haben, wan wie een Duak weeten doonen, wuarom wie wesse Dinja doonen, un wie lieren daut never nich to räden, waut hinja ons komen doonen, wuarom daut Dinja sent, waut wie doonen, wuarom de Schreft daut ons daut haft jesajcht ooda soo. Wie lieren dee daut nich, wie doonen bloos goode Dinja, de näakjste, waut hinja ons komen, dee doonen de goode Dinja, wan dee weeten, sent goode Dinja, oba weeten nuscht von wuarom see dee äwahaupt doonen. Hee sajcht hia, dee sent von äare ieeschte Leew aufjekomen. See deeden goot met väle Dinja, oba dit funk aun, daut et bloos Dinja wieren, waut see deeden. Un et wieren still goode Dinja. Wia nich, daut et nu opp eemol schlajchte Dinja wieren, oba wieren doch, wieren noch goode Dinja. Oba see hauden vejäten, daut et wia Gottesdeenst, haulf, waut see en ieeschten Plauz hauden aunjefongen to doonen. Äare Leew, dee wia kolt. Hee sajcht, see wieren doavon aufjekomen. Veleicht haben see de Dinja aula jedonen, oba nich met de rajchte Enstalunk. See hauden soogoa Hoattrubbel jekjräajen. Äa Hoat wia nich mea enjestalt. Äare Leew, de ieeschte Leew wia nich mea. Wan wie trigj no de tweede Varsch, Openboarunk 2, Varsch 2 sajcht: "Ekj weet om diene Woakjen. Ekj weet om diene Woakjen, diene Oabeit un diene Jeduld. Un daut du de veleidne Menschen nich vedroagen kaust." Hee sajcht: "Ekj weet, wäa du best." Wie hia bennen, wie kjennen ons aula veleicht von seenen, veleicht bie Nomen, veleicht von bejreessen ooda toopkomen. Oba doch nich een von ons kaun de näakjste Persoon em Hoat kjikjen un sajen: "Ekj weet, wäa du best." Wie haben daut nich, daut wie daut kjennen doonen. Wie kjennen bloos doano gonen, waut jie sajen ooda doonen. Oba Gott sajcht hia: "Ekj weet om diene Woakjen. Ekj weet." Daut es een Stroof, waut mie foaken meist met Angst moaken deit, wan ekj doaraun denkjen doo. Wan du kaust foaken, veleicht fa diene Läwenstiet lang Menschen äwa mie schmäaren. Sajen de rajchte Dinja fa Menschen, doonen de rajchte Dinja, un doch dien Hoat es veleicht schwiensch un äakjlich un diesta. Oba doch Menschen, dee kjikjen, dee wudden sajen: "Oh, daut es eene goode Persoon." Dise Menschen, see hauden Hoattrubbel. Jesus sajcht: "Ekj weet om diene Woakjen." Bloos dise goode Dinja, waut see deeden, es noch nich jenuach. Bloos dee doonen, wie motten dee ut Leew, ut een gooden Senn, soo doonen, aus wan wie fa Gott selfst doonen. 1. Tessalonicha 1, Varsch 3 sajcht hee: "Oabeiden derch dän Gloowen", aulsoo woakjen derch dän Gloowen un ut Leew daut utoabeiden met Jeduld un Hopninj. Waut wie doonen fa Gott es sea wichtich. Oba waut fa eene Uasoak wie daut doonen, es noch wichtja. Waut meent hee hia met, wan hee sajcht, de ieeschte Leew? Woo väl von junt kjennen met sajen, wan jie, aus jie junt jrods bekjieet hauden, jie hauden soone Freid en junt, ekj kunn et meist nich aufluaren, de näakjste Persoon to sajen, waut doa passieet wia. Daut kjeem meist met Jewault rut, soo froo aus eena wia, daut eena dit nu de Woarheit bejäajent haud, daut Jesus Christus wia jestorwen fa onse Sinden un wie nu nich wudden derwen no de Hal gonen un daut wie nich wudden brucken wundren, aus wie wudden kjennen jenuach goode Dinja doonen, ooda sonst waut. Daut wia nu, wia daut Loaken soo to sajen von de Uagen jenomen, nu kjenn wie seenen, daut Jesus Christus auleen haft daut jedonen, daut ekj kunn doaderch jerat sennen. Un kunn et meist nich uthoolen, wäm daut to sajen. Un eenjemol soo väl, daut wie aundre noch mau rajcht doavon aufstieren, wan wie wellen soo meist met Jewault daut sajen, nu kjikj die, daut es waut et werkjlich sajen deit. Un daut wia ut Leew jedonen, un dan foaken hab wie daut veleicht nich gaunz rajcht jedonen, oba doch, daut wia ut eene Leew fa waut Jesus haud fa ons jedonen. Wanea es daut latste Mol, waut du soont bejäajent hast en dien Läwen vondoag? Wanea es daut latste Mol, waut du hast jedocht: "Hey, hia es eene Jeläajenheit. Dit woa ekj doonen. Oh, dit woa ekj, nä, dee Persoon, dee haft aul mol jesajcht, ekj jleew nich aun Gott, un ekj woa vondoag, woa ekj doavon räden." Hee sajcht, wie haben onse ieeschte Leew, to dise Kjoakj sajcht hee hia soo, see sent von äare ieeschte Leew aufjekomen. Un daut es eene Froag fa mie un die uk. Waut haudst du fa eene ieeschte Leew? Foaken, wan wie kjikjen dan, wua wie sajen, een nieet Poa haft sikj jrod befriet, jistren Nomeddach wia hia een Kjast, un dee befrieden sikj un wieren mootich un nu, ekj weet nich, waut äare Plon woaren sennen, oba mie es, dee woaren fa Honeymoon sennen jefoaren, daut es de mieeschte doonen. Un haben soone groote Freid un dee haben soone Leew eena fa dän aundren un dee kjennen, dee wellen bloos jiede Minut waut opp sennen, toop sennen un kjennen sikj meist nich eena von dän aundren, nich mol jenuach om veleicht fa eene Oabeit foaren ooda irjentwaut, daut jeit bloos soo scheen un haben soo väl Leew eena fa dän aundren. Un opp eemol met de mieeschte Eheläwens, ekj wudd sajen, wan ieescht eene Tiet befriet sent, dan fangt et aun een bät dolla normal to sennen. Oh, okay, jo, wie haben ons befriet, vondoag woa ekj dan bloos veleicht een bät lota schaufen, wäajen jeit mie uk veleicht waut Dinja to kjeepen, waut mie dolla interessieren, een grootet Mumpjeschaft, ekj mea ooda soo. Ekj woa, dan fangen aun, soo aus ekj säd, doavon auftokomen, von siene ieeschte Leew. Nich to sajen, daut et nich eene Leew es, oba daut es nich mea, daut eena werkjlich wudd doonen, waut emma mäajlich, om daut Dinkj schaftich to moaken. Eena veliet daut Excitement, waut eena haft. De Honeymoon Days, wua wie sajen, sent dan soo to sajen äwa. Un daut es eene Uasoak, wuarom de Honeymoon Stage soo goot es, wan lieren sikj kjanen un aules. Un dan saul de Leew, doaderch saul de Leew deepa woaren, daut dee nich fa wieda weinja Leew haben, oba eene deepre Leew. Daut es veleicht nich mea gaunz soo, I don't know, woo ekj saul sajen, nich soo, sent nich gaunz soo tieja, dee nu veleicht nich, oba de Leew, daut es deepa un steit schwaka. Un daut es wua wie jebut sent aus Menschen, daut es wua daut saul passieren. Oba eenjemol fangen see aun, soo to denkjen, okay, daut jeft nich mea Niees, ekj woa aunfangen bloos to doonen, waut emma mie selfst jankert un daut mie selfst tofrädstalen. Un fangen daut aun soo eefach to nämen. Rutfoaren, met Frind toop drinkjen, ooda met Frind toop aule Sorten Dinja doonen, enne Städ met de Famielje toop. Fangen aun sea eefach to nämen. Jo, dee es doa unjawäajes. Dee Fru woat doa luren, mie bie no Hus komen, ooda veleicht es de aundre Wajch rom, veleicht es daut de Fru soo. Wie haben aule beid Areas, wua wie aun kort faulen doonen. Oba dit es een bät von waut hee hia räden deit. Sent aufjekomen von de ieeschte Leew. Daut Tiejanis, waut wie hauden no Gott un sien Wuat un de Freid, waut wie hauden, aundre mettodeelen, waut hee haud ons jedonen. Daut opp eemol wajch es un sajen, ah, ekj weet, daut dee es doa un ekj hab mie bekjieet. Ekj bruck nuscht doonen fa miene Seelichkjeit, soo ekj woa dan doch woll bloos, ah, daut eewje Dinkj bloos derchläwen, soo aus mie daut dan jankat. Un daut es een bät waut hee hia von räden deit, daut wie aunfangen daut soo eefach to nämen, wie een bät to Sied schuwen doonen, von onse ieeschte Leew sent aufjekomen. Hia sajcht hee, ekj weet, nä, hee sajcht, oba ekj hab dit jäajen die, de vieede Varsch, daut du von diene ieeschte Leew best aufjekomen. Jescheit oabeiden es nich, kaun eena nich vetuschen met de Leew. Wie kjennen nich sajen, wiels ekj miene Famielje soo veräakjnen doo, nu woa ekj dan extra Stunden schaufen, wan ekj tus sie. Wie motten schaufen un vedeenen, daut wie kjennen läwen un wiedakomen haben, daut es aules soo, oba wan wie jleewen, daut wie woaren onse Leew bewiesen met weinja tus sennen ooda weinja Dinja doonen, een bät soo es et met ons Jemeenschoft met Gott, sajen, oh, ekj woa bloos een goodet Wiedakomen moaken un Gott weet, mie fält Jelt toom Läwen, soo, dan woat et aul goot sennen, wan ekj bloos schaufen doo un dan doo ekj veleicht nich mea om zemorjes Schreft läsen, veleicht doo ekj nich mea Jemeenschoft haben met am, soo aus ekj hia, oba ekj doo doawäajen om Sindach no Kjoakj foaren, soo daut es doawäajen goot un Aul soone Dinja, dee vetuschen daut nich de ieeschte Leew, waut wie hauden fa am. Hee velangt von mie un die, daut wie Jemeenschoft haben met am. Wan wie kjikjen dan no dän gaunzen Breef, waut hee haft jeschräwen no de Efeesa, weens 20 Mol doabennen sajcht hee, wäajen de Leew, waut see haben. Daut saul, hee prooft daut uttodrekjen, daut daut es wichtich, daut wie de Leew nich velieren doonen. Daut es wichtich, daut wie daut nich vejäten doonen, daut wie jerat sent. Daut es wichtich, daut wie daut nich vejäten doonen, daut hee haft aules jedonen, waut wie brucken, toom aunkomen. Un daut es uk wichtich, daut wie daut em Denkj hoolen doonen, daut wie aul de Städ haben bie am. Nich, daut wie de Dinja em Denkj hoolen, daut wie sajen, nu bruck wie hia nuscht mea doonen, oba daut daut ons daut aunspornen deit, toom mea doonen fa am. Efeesa 2, Varsch 6 sajcht: Gott haft ons met Jesus toop oppjewakjt un himlischen Plauz jejäft met Jesus toop. Hee haft daut jedonen. Von dan aun, waut du die bekjieet hast, waut du best wadajebuaren, haft hee die met Jesus toop oppjewakjt un himlischen Plauz jejäft. Daut es wichtich, daut wie dit em Denkj hoolen doonen, soo daut wie kjennen moodich bliewen met wiedaschaufen. Nich, daut wie kjennen sajen, oh, wan daut enne Wieetsaul es, ekj hab daut to Sied lajen. Hee deit dise hia woaren jäajen soont. Openboarunk 2, Varsch 5 sajcht: Denkj doaraun. Daut es uk nich, hee sajcht hia uk nich, daut et to lot es fa die, wan du best aufjefollen von de ieeschte Leew, wan du best auf von jekomen, du deist nich mea. Hee sajcht nich, daut es to lot fa die, nu woascht du fa emma motten doawäajen lieden. Hee sajcht en de 5. Varsch: Denkj doaraun, wuavon du jefollen best, kjia om un doo wada, waut du aum Aunfank deetst. Wan du nich omkjieren woascht, woa ekj komen un dien Laumpenhoola von siene Städ wajchnämen. Daut es nich to lot, nich fa eene Persoon, wan du noch Loft holen deist un du stalst daut too, daut du best doa veleicht von aufjekomen, du hast nich mea de Leew, waut du aum Aunfank haudst, oba du wurscht jieren wellen haben, hee sajcht, dan kjia om un doo wada, waut du aum Aunfank deetst. Hee sajcht, wan nich, dan woat hee komen dän Laumpenhoola nämen. Daut es bloos, wan wie eene rajchte Leew fa Jesus Christus selfst haben, daut wie am kjennen ut dän Gloowen am deenen. Un dee Leew, dee mott rein sennen. Wie kjennen nich aule Sorten doamet nennämen. Wie kjennen nich loten de Fient eene nate Aunfot haben, wan daut uk nich väl es en ons Läwen, soo daut wie goa rein sent fa am. Horch mol, woo hee disen Breef schluten deed, un waut hee no de Efeesische Kjoakj haft jeschräwen. Dit es Efeesa 6, Varsch 24. Hia es Paulus schrift dän Breef no de Efeesa, doa es hee haud aule Sorten jesajcht un schlut hee daut met dise Varsch. Sajcht: Mucht Gott siene Jnod met junt, met aul dee sennen, dee onsen Herrn Jesus Christus werkjlich opp iernst goot sent. Best du ons Herrn Jesus Christus werkjlich opp iernst goot, soo aus hee sajen deed? Daut es eene Froag fa mie un die vondoag. Daut es nich, daut eene Persoon es soo väl bäta aus de aundre, de wesse haben daut gaunz, gaunz utjefungen, krakjt woo daut mott un doonen daut rajcht. Ekj jleew, wie ons fält rein aula foaken en aul Jedenkj, es dit toom een bät doaräwa jrebblen, woo wie rajcht stonen doonen. Hee sajcht: Denkj doaraun, von wuavon du jefollen best. En de 6. Varsch sajcht hee: Oba dit hast du, daut de Nikolaiten äare Woakjen nich lieden kaust, dee ekj uk nich lieden kaun. De 7. Varsch, woat de latste Varsch fa dise Jemeent, en Openboarunk 2, Varsch 7, sajcht: Wäa Uaren haft, dän lot hieren, waut de Jeist de Jemeenten sajcht. Sajcht hee: Dän Jewenna woa ekj vom Läwensboom toom Äten jäwen, dee medden em Gott sien Paradies steit. Onse ieeschte Leew es sea wichtich. Hee sajcht: Wäa Uaren haft, saul horchen, omkjieren, doo wada, waut du aum Aunfank deetst. Hee sajcht: Dan woat Gott die von dän Läwensboom, waut medden von sien Paradies steit, toom Äten jäwen. Hee sajcht, wie motten doaraun denkjen, denkj trigj, denkj aun waut du haudst, wuavon du best aufjekomen, kjia om un dan wada trigjkomen. 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht, wan du diene Sind bekjanen deist, hee es tru un jerajcht un reinicht die doavon, hee vejeft die de Sind un reinicht die von aule Onjerajchtichkjeit. Un wie motten fresch doonen, waut wie aum Aunfank deeden. Matäus 5 Varsch 16 sajcht: Soo lot jun Licht schienen ver Menschen, ooda lot jun Licht ver Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Soo, goode Dinja doonen es still wichtich. Daut es nich, daut wie sellen opphieren met goode Dinja doonen, soo aus dise Kjoakj deeden. Wie sellen dee fa de rajchte Uasoak doonen, met ons Hoat rajcht enjestalt. Ons Licht loten schienen, onse Leew loten schienen, soo ver Menschen, soo daut dee ons Voda em Himmel lowen doafäa. Woo steist du, ooda wua steist du met diene ieeschte Leew? Kaust sajen met een friet Jewessen, ekj doo noch krakjt waut ekj aum Aunfank deed? Ooda hast du veloten? Best aufjekomen doavon? Es dise Welt un äare Dinja, waut auntobeeden haft, wichtja aus daut, waut Gott ons vesproaken haft? Daut wie hia dise Tiet, waut wie hia haben, daut wie dee wellen spenden, bloos met ons selfst tofräd to stalen. Daut es endoont, waut de Uasoak es. Oba daut es wichtich, daut wie perseenlich trigjkomen no daut, waut wie ieescht deeden. Hebräa 12, Varsch 1. Ekj well schluten met dise Varsch. Hebräa 12, Varsch 1 sajcht: Wiels wie nu soo väle haben, dee met äare stoakje Biespel von Gloowen aus eene Wolkj rom ons sent, well wie nu uk de Sind auflajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafalich moakt, un aunhoolent ranen, soo aus daut fa ons bestemt es. Wan wie dee Sind, waut de Welt ons aunbeeden deit, waut soo leicht sikj well aun ons aunhenjen, wan wie daut auflajen, dan mott wie eene Entscheidunk moaken, un dan mott dan werkjlich daut soo meenen, ons Entscheidunk moaken un ons daut doavon aufsajen, waut de Sind, waut ons soo leicht aufhenjen deit, daut waut ons soo leicht schwoa moaken deit, un dan aunhoolen bliewen met een Ran, dän Reis, waut wie hia ranen. Soo aus daut fa ons bestemt es. Gott, dee well nich haben, daut du saust aule Sorten opfren fa am, hee well dien Hoat un hee well diene Leew. Wan du von de Leew best aufjekomen, hee sajcht: Kjia om un komm trigj. Dee, waut doa jewennen deit, von däm woa ekj von dän Läwensboom jäwen, waut em Paradies stonen deit. Daut es nich too lot. Wie haben et nich too groff jemoakt. Wie kjennen omkjieren, wie kjennen daut vondoag fresch met Gott beräden, oba wie motten daut doonen. Wie haben noch to bäden toom Schluss. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes un wie wellen ons bedanken, Herr, aun die, daut du ons hast dän Wajch opjemoakt, daut wie kjennen no die komen, daut du ons denkjen halpen deist derch dien Wuat, daut wan wie von de ieeschte Leew sent aufjekomen, daut wie sellen trigjkomen. Daut wie nich sellen en soon Staunt doa bliewen, oba daut du velangst deist, daut wie ons Hoat trigjdreien no die. Du velangst, daut wie die vom Hoaten goot sent, daut wie Jemeenschoft haben met die däachlich. Ekj dank die doafäa, Herr, daut du soon leeftolja Voda best, daut du nich ons fuaz jäwen deist, waut wie ons vedeenen doonen, oba daut du ons daut schenkjen deist, waut Jesus fa ons deed aun daut Kjriez. Daut wie kjennen werkjlich aus rein un jerajcht aunjeseenen woaren derch sien Bloot, waut ons bedakjen deit. Dankscheen, Herr, fa aules, waut du hast jedonen. Un ekj froag bloos, daut du wurscht met jiedrem eenen von ons sennen, perseenlich. Uk wan wie von hia gonen, daut wie werkjlich wudden Tiet nämen, om ons to erinnern, wua wie stonen bie die. Wan de Leew fält opptofreschen, wan wie doa sent von aufjekomen, daut wie nich wudden siemen doamet, daut wie daut wudden vondoag doonen. Halp ons doamet derch dienen Jeist, daut jieda eena von ons wudd kjennen seenen, wua wie aun fälen opptoschaufen. Dankscheen fa waut du woascht doonen, derch Jesus sienen Nomen. Amen.